Sapay kumata din agtulukwan, Eman. Sapay kumata agpaiso nga ay-ayatan na. Anyat kayat mo nga aramidag ayamina. Tapno mapanag am ti kinapudnoking ka. Diyak ngamin maliklikan ti agtanag, Eman. Siyempre, gwapo ka. Kan kaub-ubing ampay. Amangan no isukat nakto iti ub-ubing ngam siya. Saan to mapasamak dahi tamina? Sikan ti mauding ayat ko. Nadala ko makwartak agad ikasar ka itan. Kat mabalintamot lata ti agkasar no kayat mo. Tauray siya kung ti aggastos para iti pagkasarta. Ay, saan na? Manjang ba't amina? Diyak kayat ati asawa ag taggastos para iti kasar ko. Ti kayat ko, kat agtawad mismo kanyak ti mabusbos para iti dayta. Awan mo't dakas na. Mas naman diyak. Agurnungak. Tano makaurnungak, isunto ti panagkasarta. Kasano nga rod ang makaurnong ka kat awan mo't trabahom, Eman. Ha? Kat addan to biglaan ti dadating ti surte. Iso adi talaan mo, Mina. Minani, nakarubwat akon. Agawid ako ni lugar mi. Ay, agawid ka manan. Maikaw ak manan iti husto, Eman, hani. Di ka madalagan, tagsubliak tumanin. Inakla si kaswon jay plano ka business ko. Tapadasag man tag business. Malangarod, good luck, Eman. Oh, ato yan ti kwartam. Inayon ko matditan ti ko nam apagpuunam iti business. Ay na, agyaman ak, Mina. I love you. I love you too, Eman. Adda akon, ligaya may love. Oh, agyamanak. Kunaklakit dinudikan umay, tadi mo sungsumbatan ti awag ko. Nag-replyak mo tititiksking ka? Saan? Ay, diyak pa'y nabasa. Inlanad ko ijay nga umaya kita. Diyan kami masungbatan ti awag mo. Tagparikot man rin ti signal ti cellphone ko. Diyak amo no signal ti problema. Wano to'y cellphone ko. Ay, ala, sumrat ka nga rodan, Eman, my love. Agyaman ak, my love. Mabisina ka. Anyat si Dam, my love. Ay, diyak nakaluto, my love. Ay, ngam agluto ak labiit, wine. Mabayang nga orayin, ligaya. Agpa-deliver ka langan, tamabibiit. Sige. Mabait lang nga ron tala ag ti cellphone ko. Inta man nag-shopping lang. Maka-shop-shopping ah. Awan pa'y matay pensyon ko, my love. Inton maminsan pa'y labigat siguro. Apay, awan karga tay bangko maya, my love. Adamat kit de. O di, mangirwarta. Tay supay la teramaten tang ag-shopping, my love. Maka-shop-shopping ang ngamin. Sige, rumwarta nga rod ita, my love. Ligaya, my love. Agreeing ka. Ligaya. Apay, Eman. Agbiyahe akong tagawid akon. Ur-urahin dakdag iti dadakkel ko. Adda ka no aramida kaya balay. Anya, kunak nagbayag ka pa'y dito'y balay. Inton maminsanang. Adda pa'y aramida kaya balay mi, my love. Nalangarod, nagsapa pa'y mat. Parbangon pa'y laang. Wen, tanarigat agbiyahe no aldaw. Taado ti pasaheros. Malangarod, tay kwartam nga ay amangan no nalipatam. Saan? Adda ti wallet ko. Sige, my love. Patuloy ko. Agsubliak tumanayin. I love you. I love you too, my love. Adda ka ni Iman? Naggagapon ba na nagturturugam iti manungal daw? Rumuharak mo't lang tatang. Yag ko lang na ito'y sinap-shopping ko. Nagaduman ta ginagatang mo. Nangalamit si Kwartam. Intada sino? Dagitay dua anubyam ahut-hut-hutam. Agtal na kay man tatang. Tilay bagbagayo. Hut-hut-huta kaya. Saan mo? Isuda mo't tikusa mang tadi ti kwarta kanya. Agdaw-dawa ta kaya. Saan ko nga ugali ti kasta? Saan nga mo ti kasta nga aramida manak ka? Nagtrabaho kang hiting.
Tapos damo makuna kwartam. San arasaya ti kasta? Kukwartam dagiti nobyam. Pinaggidan mo pa'y ngaron ida. May salaang ati nobyam. Di mo paglulukwan ida. Padak pa'y ngaron ida senior citizen. Kasi damay. Oray ba bakit da ata pensyonada damot tatang? Kundi da amaw a pinaggidan ko ida. Taagin nagdayo ti lugar da. Agduma ang lugar ti ayanda. Oray bay! Amin nga arabid. Anda supapak na anak ko. No nasaya at arabid mo. Nasaya at tumad tapitam. No kastasan ang nasaya at arabidam. Namnamaam tumag nga raw. Titakis nga pitam anak ko. Abay, di ka mabutay nga makarma. Awan day ta karma-karma kanyak natang. Panunot lang ti tao day ta. Naimbag ka pa insan eman. Urewan trabaho nga madlaw ang match money kalata. Ang amda kami nga ha? Ngumis-ngisit kami ni ti katatrabaho nga mawampaylat aasinsuan mi mag. Ano siya? Diyak kaya't aparigadang tibagik nagtrabaho. Naimbagkan ka ha, tadamang mang to di ti kwarta kan kainsan. Pensyonadan sa dagiti kaya nayat mo. Wen, diyak daw dawatan ni Dansan. Isuda tagdisdisnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Ang pudno ayangay ayatom dagi siya insan. Ay na, pinaggidan mo mutan ti dua pensyonada. Isuda ti mga ayat kanyak insan. Isuda tagpatpatay unay kanyak. Narigat tagpapaidam. No kayat dak ngayatin, nawaya dalat ta. Ta narigat a papaidaman niya aya. Ta amangan no agpasugnod insan. Kat, si Kangay, apay, awan bak na nagdatong kang ka. Awam mo? Napili kan sa ngamin. Uray lakay ditan basta da kwartana. Uray saan mo ngay ayatin, basta nabsog ti bulsana, alaki day. Manjak mo tayo insan. Ti kayat ko, no makin na yata, tayo talaga ngay ayatak mo Diyak kayat ti mapilpilitan laang. May na insan, practical ti biyang itan. Bay-bay amon ta ayat-ayat, basta saan kang agbisin. Nakarumwat ka man ay iman, papanam. Naibos ti kwarta akong tatang, iso arumwara. Naibos ti kwartam kahit mapan ka man agdawat ka nagijay pensyonada anubyam. Ilay pagbagayo mo tatang. Kukwarta ak idaya. Isudat agdisdisnudo amang mangtid di kwarta kanya. Jakmut ida pilpilitan. Di ka lagbay ni tikas tagar arabidam. Imbes nagtrabaho ka kitay. Kita dahil mo kin aldaw ang asinsin mo. Nagabrodan. Tanaumadan nga istambay dito lugar tayo. Nakapanunod dan. Siga ngay, kaano ang mauma ka ang istambay? Apay aya pilitin ang agtrabaho tatang. Kaya't yu aya amarigata na. Di kay gagyaman ta na maitibiyag to anak kayo. Uy taaddanam na maam amang mangtid iti kwartam. Oray ko man umay salang tinubyam. Saan ta pinaggidan mo matidwa anubya? Nagalas nga rabit yung kasta. Habay di ka mabutang ang makarma. At day takay man datang. Day tamang karkarma at ibagbagayon. Mapanak man lang No kasta, imawar manan ni insan emanan ang kad. Wala. Kalpasan man ti sumagmamanungal daw sa agawid na jay. Mapan man agsak doon Agsakdo nga? Agsak doon ti kwartana. Di lagbay na ya kasinsin mo. Agdinamag ti kinahot-hot na. Di mo tugtuladan dyan insan mo kanakan. Saan nagaputan na pintas ka kit paggigidan mo tin tinobyam basta ado ti kwartana. Saan anasaya ti kasta? Saan ko ang maraming ti kastangkan? Jakmut kaya ti manggundawa iti sabali at tao Ay bagkapay, tabapanunot mo ti kasta. Diyan kasinsin mo, awan. Diyan labagbagi na ti pampanunutan na. Gaputag gwapo, gundawayan na mo tayo, nagit agrayo king kwa na. Magibabay na jay. Nagbayag nga inururay ka, Eman. Kunam talual daw mula ijay lugar yo. Pasensyakan, minahani. Na ospital namin ni tatang ko.
Kimaro ti sigot arikriknaan na. Anya, kat kumustan? Kasday lata, medyo pimipyamag din. Adda pa ila iti ospital. Asino nga'y tinangbantay kan kuana? Awan agsubliak mo't ladagos. Oray ton bigatan. Ay, problema nga ron. Tawan aramatel na iti ospital. Naibos mo ti kwarta. Ha? O sige, taykan kanto no agawit ka, Eman, hani. Bababay nakin ka na kani. Kanayon na nga ikan iti kwarta. Idintuta siya. Awam pa'y maititig kuking ka. Di ka di agbabain. No adda ka sa pulam, ibagamlaeng. Ikan ka, basta adda. Ay na, agyaman ang ron amin na hani. Nagsimpot ka talaga. Daytati na kaya takunagin ka. Nakasingsingpot ka. I love you. I love you, Eman. Ay, Nalampung ka manan. Intan to agpapukis no bigat. Papukisan ka manan, hani. sikate makam mo, hani. At na ako, ligaya my love. Oh, Eman, I miss you. Naimbagmantay-may ka. Ala, umay ka. Agyaman akong my love. Wow! At dati maar ka. Bagong gupit ka, mat. Uuwan man. Talaga nga impukisak ti umay ko dito balay mo, my love. Kat kasano, umyan kan dito'y iti makabulan. Ay, saan ang mabalin, my love? Ngamin, aday di ospital ni tatang ko. Awan mang bantay kang kwa na. Kimaro ngamin ti sakit na. Iso nga intaray ko manan di ospital. Anya, no kasta, saan kang agbayag dito'y balay? Saan pa'y laang love? Sabay ko matamaawatam. Agawid akmat lain ton bigat. Ano kaya't mo sumuro taktap na dakadwa mamanga si kasukan ni tatang mo? Ay, saanan, my love? Diyak kaya't amabanog ka iti biyahe. Sana bale? Tanong mairwar ko ni tatang iti ospital. Agsubliak adagos dito. Ay, sige nga, Rod. Orayan ka, ha? Uy, basta na pagbayad ko iti ospital, Tani, inakpeag diskita iti kwarta. Nagrigan mo, tagpiro kiti kwarta. Bay ang taikan ka, Eman. Manote ka sa pula. Hoy, Eman! Agring ka! Aldaway! Nabarbartik ka si Mang Pati Dirabay. Nagapgapam. Kastalatan ti aramid mo. Agpukaw ka iti manong aldaw dito balay. Kalpasan na, sumangpit ka na bartek. Mayat ti biyag mo. Kastamlata, naging galumakay ka. Pantay ta. Sang ribaw tatang. Kor tayo. Tapno agulimag kayo. Makarengreng kayo nga. Ay, yakpagan ano ti kwarta nagtao diti takas. Oray awan makukwartak. Basta awan pakabasbasulak. Agintiti kayo pala ang matatang. Awan lang aron makukwarta yun. Kasta pala ti bagayo. Kadagbay subay. Abay, may rusok mo nga igatang iti kanam. Tinaggapo iti kalukwan. Panawandak dito yun. No, awan na sayat ng bagayo. Maturog akbay. Hello, Mina. Nakaawag ka, mat? Eman, honey. Kaano nga umay ka dito'y balay? Taikuyog ka iti maangay arayon yun, me. Ay, masadutak, Mina. Awan isem ko nga umat-atindar iti kakasta. Nagboring. Kaya't ka nga ron mo't ayam-ambo ka dagiti kakabagyak. Product mo't amang yam-ambukan ka, ha? Pasensyakan, Mina. Diyak umay ha talaga. Intong maminsan langin. Ay, sayang. Kunak no maikuyog ka. Pasensyakan, honey. Sabay ko mata saan nakakagura. Niligaya tumawag. Hello, Ligaya? Nakaawag ka, mat? Hello, Eman, my love. Kaya't mo ti sumurot kanyak. At papananta. Sa tino? Agpasyar tayo jay lugar dagiti kakabagyak. Asidag iti beach day jay. Intan tagdi ko si jay bye-bye. Kano? Inton maminsan na bigat.
Ikuyog ka, tada mo, Lijay. Intanto shopping. Sige, agluwasak nga ro doon inton bigat. Love. Ni, nagadumot ti tao dito'y ligaya. At nakadipaskan dito'y. Awan ngam reunion may ngagkakabagyan. Anya? No kasta? Reunion, ti mayanta dito'y. Kunak man magpasyarlaang. Di ka madanagan. Tanumalpas ti reunion. Mapantan to ijay mall. Asi naglaang dito iti mall. Kan intanto agdigo si Jay bye-bye. Ha? Sapay makaboring ti umatindar iti kastoy. Umay kakit tayam amo ka kadagiti kakabagyak. Ita kami lang manan nga kikita kat. Ay, agbilib dalaki di kanyak. No mamuan da nga dagwapaw. Kaan ka ubingan na nobyok. Ligaya, kapidwa! Kumusta? Ay na, Mina! Ibag tayo may kaita reunion tayo kapidwa. Kumusta ka man? May na. Apay nga ta dito'y ni Mina. Ilagad ko ti kalugong ko ito rubak. Aywan, yam amok tinobyok kan ka. My love, di muling dan tarupam Ikatamta kalugong ngayon lingad mo di tarupam. Ha? Eman? Ne, ama mong tinobyok kapidwa. Anya nobyo asasawam ligaya. Kat no siyak ti akin nobyo kini Eman. Ne. Anya ka din day tangay bagbagam. Anya nobyo sasawam. Ay, di ta kayon. Ay, Eman! Eman! Ang subli ka ditoy! Eman! Pumanaw ako. Sakbay ang pagaramitan na kitidakas. Diyos ke, diyak laing pagaraw. Agkabagyan damot gaya madwa. Mumalaman. Ngumawan pa'y lat mauray ko pagluganak nga gawin. Diyak mo't amo na niya ti pagluganak namin. Kasano da itong yan? Medyo adayon ti pinagnak manipod ijayan damina kin ligaya. Masapo lang may taraya kita. Sinaha akong dagi niya babakit. Di ako nagpakpakita ka nakwata. Sige dito kang sada kakadwa. Diyos ko. O patalalaki. Madlawa na kainom da. Kurso na dahan taksamat na kita. Itan mo ti kwartam, kanselban mo. No di mo kayat, ang mapingasan talapayag mo. Ay, awan kwarta. Awan cellphone ko. Atay wandak. Lumaban ka? Ha? Dito ngayon. Ibatantal! Lumaban ka gaya, ma! Apay pinarusukan dak. Atay ko. Hala, bugbugin tayong katwa. Ikan tayo di pagnakman na tanatangkin ti ulo na! Tatang, marigatan ang agkot eh. Nasakit entero maging. Ay na, napnapan na mga minaya. Naibag ng tulong ken ka nang itaray dito ospital. Tatang, jaksamat makapagnan. Kunak numatay akon. Nakaraw, tipan nakabugbog mo. Kit adda nakaibaga, ada tiliwan dagiti ng bugbugin ka. Awanan bain lagi jay. Palungsot ko dahil niya pagbalunan, tatang. Madi, talaga. Ay na, di mo pilitan kimagna. Tamadipay, baraw. Tatang, papay ngay. Nakaruwar akon iya ospital. Yung marigatan pa'y matamag na. Wayne, tato ka nung amin ti injurem. At dapat ka nung injure iti durem. Isro ang materapi ka. Tatang, diyak kaya tagbali na baldado.
Apay, kastoy, tinagtumpalang. Nala, di ka nagsagit. Tinasayat ka ramidam. Pagpapawiyam, dagiti nagbasulam anak ka. Kitagkid daw kay titulong ti Diyos. Tay sulang ti makatulong ken ka. Buyogam iti kararag ti panagagas mo, anak ka. Uwan, tatang. Diyan kayo tagbali na baldado. Kaya't ko ti agimbag, tatang. Kasanumot ang makaturog da tao no kastoy. Nagringgor di ta kaaruba. Nagaduman nga tan tinaluko da itaba ket lusing. Tinasasawang manin bakit maturog ka kadilatan. Apay, di ka pala nairuam. Ken ado ti mangibagbagaan na laing ang mangagas ni Lusing. Kat kasanumot da taon nga ay. Imbes akayat ko kumamot ti makainan na. Saan na? Ireklamok tuman kitdikin di kapitan. Anday ta ka manin puring. Namin anukan anapan ka ni kapitan. Di ka lang babaeng. Ni kapitan pa yan ti mauma di tarupam. Dakil at tulong para kadagit ti kalunggaran tayo ni Luseng. Gapo iti kinalaing na amang ngagas. Agyaman ka kiti tawan madi arikrik naam. Akas kadagit ti makipilpila di ta nga agpapaagas. Isa di ka sumanaaw iti sana may parbang kontrakin kuana. Nanang, agina na kayon. Ituloy yung ton bigatan ti mga sikaso kadagit ti nakapila di tarwar. Kaasi damat no agsubli daman ninton bigat anak ko. Sapay nagadayo ti paggapuanda. Kat talaga akas taa. Sumipngetan. Inton kon adaman pakasarsaritaan niya un kanina na puring. Baybayam ni nana mapuring. Di mo'y kaskaso. Awan matam mo kabasol ko kankwana. Ngamkasla nagdakkel tigura na kanyak. Nadlaw ko mo't daytan nanang. Sa anapulos sa mapmapan iti balay. Kano lumabas dita sango ti balay. Nagtadam ti kusilap na. Wan nga rod. Ngam baybayam. Di mo'y kaskaso. Basta saan laki ding agkabil. Anyat orasan. Apay nga itakala ang asumangpat Glenda. Anday ta ka manin puring. Mumakiten ta anak mo. Kasano ang makaasawa no kasta. Wan nga rod Dandan ni 30 titawan kon. Kasla pa'y lakin si ti panagkita yu kanya. Amok matar aramidag. Amok pa'y no anya ter aramidam di tarwar. Amangan no adda kasinsin narak mo adimi amok kinitatang mo. Andan panunot ni Glinda bakit? Rumbang la makinobyo. Agtal na ka man matkardo. Jak pa'y kayat amakinobyo ta anak ta. Dinto pa'y nakasubad kadata ng paadal kan kwa na. Oray matikas ka pa nagpampanunot mon pureng. Malaglinda anak ka. Inkamanganan ta nalpas kamin anangan. Nabsugak pa'y tatang. Ala, mapanak pa iti silid ko, takayat kuntagin na. Apay, anyat orasan, di pa'y kadirimuar ni Glinda iti silid na bakay. Kat no itay ko pa'y nga iayaban, di nakmat ikaskaso. Amangan no nasakit tinagam na kan di mo ko mga minunay istriktuan day anak ta. Mano atawon mo tayo na data tinagserserbyan na. Ikam kumamit ti gundaway na nga galiwaksay. Kat itulok mo nga raw ano asino laditan alalaki ti pagtinagan na. Bayam nga iso tag desisyon para iti bagbagina. Nay, si kamot gayam lare baraw. Nay mga orasyo tata. Aywan, awatin nyo na ito eh. Kasangay ko nga minita kat nagluto ni nanang iti basita pagsasangwan. Ada pa isuman di tata. Ay kait, agyaman nakabaraw. Umunog ka pa'y Saan tata? Taagdardarasak ngamin. Ada pa'y papanak. Kasta aya. Naimbag nga raw dasak tinaranaam dito'y balay. Tanong ni nanam apureng. Sigurado adi naawatan da ito impadigom. Wan nga raw tata. Nadlaw ko akas nakagurgura na kami ni nanapuring.
Awan mo't ammo mi abasol mi kan kuana. Ay, di mo kaskaso dyan asawak barok. Talaga nga may nadakkel ti apal na dyan abakat kaninanang mau. Ha? Isa siya kaon, tagkit-kit daw iti dispensa kada kayo nga agina. Lari barok. Na, apay akasla sa bali ti raman to'y masidala kay. Ay, saus! Apay alino katam na ita. Katimpaigid ko lang arudan. Kanan ti aso na ita. Napanglis na itan bakay. Anya, Oh, na ita suman ti kanam. Kena gitu yung nakaluban dito yung amakan. Ah, nananantanay mabisinak ko na yan. Ay, nabanlugak arimbuar. Nagimas mo't dahi ti asumanan. sige. Mangan ka lang. Bakit? Ibusam na ita. Taamangan mo mabanglas. Mayat ti timpla na man-mano ti kastoy kaimas ti suman. Nangalam di tayo. Agda nagisursur ang naglakaw. Saan ala ko na ita? Inted da. Sino nga'y tinangtad? Nilare nga anak ni Luseng. Anya! Ay! Apay nga italang nga'y bagam nga'y. Kahit apay aya. Man, ano ko ma? Linuto ka na ni Luseng na ita. Amangan no adamot inlaok na dita. Madamdamag sakit ti tiyan ko. Ay, talna ka man matpuray. Si makit ko man ati tiyan mi ka ni Glenda. Ngam saan may? Ne. Aguray ka. Kasla agsikal batan ti tiyan ko. Ha? Di munto mga min imbaga at agos no asino tinangtag iti daytoy. Anya ngay, agsakitan ti tiyan ko. Anay ko, anay. Bakit Luseng? Rumwar ka dita. Tasumpatam tinaramid mo kanya. Ninanapuring na dyan, nanang. Dapayan, anyat mapaspasama kang kuana. Si bakit ti tiyan ko gapo iti intedyo at raon. Kinamudan na, Luseng. Ha? Mabitlang nanang. Kasaritak ni nanapuring. Tanangin niyo ti panagsasauyo nana. Tapang madakas ti kastang ibagbagayo. Kat pudnumat ngamin ti bagbagak. Gapo iti suma na kinnan ko ang naggapo kada kayo. Si bakit ti tiyan ko. Kalutluto lang gintad mi kada kayo nana. Ang mga noda sa balya kinan niyo. Ti konamkit di. Manggagamot at talaga ti inam. Ginamudan nak. Saan namang gagamot ti inak nana? Manggagamod! Da kayo ang nakapila dito nga umay agpaagas kini bakit Luseng. Di yu patpat yan dayta. Tamang gagamod dayta bakit. Ay, pureng umay ka man. Mangibabayin ka nitan. Nagalas ti bagbagam. Di nakpakibiyangan karto. Di mo urayan nga ulodin ka ayawain. Kita ka man langan. Pasensya kan lari barawk. Siya akong tagkid daw iti dispensa kada kayo iti inam. Madlaw nga daguran ni nanapuring kada kami, tata. Jak amo no niya launa iti kaguran na kada kami. Katawan mo't madingar aramidan mi kan kuana, tata. Di kalaagbain iti kastangar aramidan. Kitaam, kat pimanaw ti daddo mga agpaagas ko makan lusay. Kat mayat ano kasta. Agruam day di Luseng. Agpay suma ngamin namang gagamod. Saan tila ipagpabasol mao? Di siguro kinan mo ang nabangles ama sida tinagsakitan ti tiyan mao. Di kag sasaw iti kasta, ta mabalinda ka nga idaraw iti kasta nga aramidam. Idarumdak di darumdak. Sa anak amabutang, sangwak aida. Apayakas ta tilang am Glenda anak ko. Madinsamot ti bagbakim. Kayat mo takuyugan kang agpa-check up. Itaam man talangam, pumuspusyaw kan. Awan pa'y gaganay gayam. Saan na nanang? Madanagan na kiti kasta alangam. Okay aklaan. Didak pa kadanagan. Ala, di ka pa'y lang arod sumrak iti trabahom. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Nakalivak pa'y laang nanang. Ala nga rod, surutang amin ni tatang mo iyay bangkag. Damat linutok apamigat kan pangal daw ditan. Agin anakalaang, tano di ka mabanog, wan. Wan, nanang.
Madlaw mo ka di ti anak talakay. Kaslaad darikrik naan na. Ngam di na mo't kayat ti agpa-check up. Anya nga tano padasan tangay pakita kan ni Lusay. Saanan, amangan no kumaro ti rikrik naan na. Do di na kayat agpa-check up di nilusing langan ti pangipakitaan ta. Saan nga rudan? Mamatpati kamat iti dayjay alusing. Mangkagamod dayjay. Pilitin ta nga raw na mapanagpa-check up ta amangan no anya day jayain. O anya, kumusta ti panagpa-check up yaw? Ay unay kamatan, Glenda. Asino ti amatisikog mo? Ha? Itay pa'y ladamdam agak. Ngam di kamot agsao apulos. Anya jay kunam. Masikaw. Masikaw ni Glenda. Wan, ay na masurunak gardo. Kasla kayat ko atong patungpaan ta anak mo. Apay anak ka. Asinaw ti amati si Kugmaw. Pakawananda ko ma. Ngam, ada asawa tinakasikog kanya tatang. Ano na? Kat intarayan na kun. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya. No kasta. Agpas ngay ka nga awan amata anak mo. Ay mangibabain ka, Glenda. Anya laangan ti sawan dagiti tattao. Di ka ngamin nagananad. Gatel a babae. Mahala, hostol po rin. Di ka nagsaoy ti makapasakay. Anya nga raw, ang naditan. Aklunan tan atigasat ta anak mau. Sinalbag kit di dagita tattao. Apay, asino ti kaapam? Dagita man nakibiyang akalugaran tayo Timuten anak tatito pikuda. Gagangay na takapudpudutan pa'y ti pasamak. Di mo kadilatan ikas kaso idaba kayo. Ti panunutan kat ti anak ta. Awan mo't may tulong na gitakin ka. Makamumuten ay tibiyag na. Nagayatan na dayta. Ay katulungan talata ta anak takit nga raw. Kasi may nangruna kat masikaw. Kasaya talaga. Pagan anong atulungan ti garanggandyang a babae, saan ngagpampanunot? Nakapasngay kan anak ka. Ayan ni nanang ngay tatang. Aday di balay. Di na kaya ti umay dito ospital. Masadot ka daw. Ay, talaga kaguran ako ni nanang Amumutay ni nanang mau. Nangataw ti purwana. Noan niya ti pangedeng na isulatan. Paspasin siya amlatan ni nanang mau. Ay na, naglukmagmatan to'y apaw. No simurot kumamat ni nanang mau. Makita na kumamat. No kasano ti kinalungpo to'y apo kumay. Nakapangedeng akong tatang. Apaman ang makatanggadak, umadayo kami iti anak ko. Anya, papanan niyo kuma. Kan pangalaan niyo ti kwarta abus-busin niya o bilang laang. Nagpawit mo ti ama ti anak ko, tatang. Kan nagkariya di na baybayan ti anak na. Binulan ka no amang tid iti sustento na. Ekit nasayat nga ro ano kasta anak ka. Tapno santo ngagbalin ang nakakaasi ti anak mau. Uwen nga rod, tatang. Kahit papanan niyo nga raw. Awan pa'y umno a lugar a papanan mingam ibagak tumot laang kada kayo. Anyabatan ang nagringkor. Di pa yun makainanaan na saya ti tao. Ay, pasensya kayo nanang Diyak ngamin nakatimpla adagos iti gatas ni baby tamadamati pa naglabak itay. Aganak-anak kanto mga min, Glenda. Darasudos ka ngamin. Uray kuma, nubaro tinagpasikugam. Tapno adda katulungam ang mga sikaso dita anak mo. Pasensya kayon ananang. Pasensya. Makauma dengdenggan. Patuloy akong ti planok, tatang. Pumanaw kami ni anak ko. Apay ngay panaw mo ti apo kumikada kami anak ko.
Diya kaya't adumakkel ti anak ko akas di titrato ni nanang kada kami tatang. Madlaw ngamin nakagurguran na ti anak ko. Ay na, jak manam mo ti dahi nga inam. Natangken ti puso na. Basol kumatkit di isa mawatak ni nanang. Itad ko ti address sa papanan mi iti anak ko tatang. Tulungan na kami kanu ti ama ti anak ko. Nakita am anak kau. Di kan magsinubyan kan kuana dan asawa na. Wen tatang, nabayagan na nagsina kami. Kat awanan plano ka makisinublan kan kuana. Ne, apay akas la na ulimag to'y balay. Itaman pa'y. Naimbag tadakan po rin. Apay, Cardo, ayan dagiti agina. Kaslaawan da dito'y balay. Awanay, pimanawan na Glenda, impanaw ng ti anak na. Inyadayunan ka na ta. Ha? Itataawanan tinatagari dito nagtibalay. Naragsak kamot nga taan. Maasol mo na ito. Dahil tantumat kami kinangato ti Pride Mouth. Pinanawan na talakit nga rin ti anak ta. Ha? Malmaldayak di tao. Nasakit tinakam kaw iti papanawon ti anak ta. Kan ti apo ko ta. Isadyak pa'y maturog di tao. Ah, papanam ko ma. Mapanak iti kalkalapaw iti bangkag. Dahil jayak pa'y nga umyan. Anya, panawan nak dito'y. Una, makaamu kamot iti biyag mo dito yan Awanin kadkadwak dito'y balay. Unay matan. Nagrigat mat gayam ti agmaymaysa. Uray aklag kapsot tawan matan ka anas kung agluto iti kanak. Tagmaymaysa akmat ngaminan. Ay, anyan. Nagliday gayam ti awan kadkaduana. Anak ko, madlaw mo ka de. Kasla matawan matatao di tabalay da tata Macardo. Ngun nga ron na. Nadamag ko apimanaw da Glenda apaman anak kapas nga Ni matatakardo. Pag nanaag ka nun iti kalapaw na iti bangkag na. No kasta, agmay sa ni Puring dita. Ngun ana na. Diyak mo't makitkita nga na rumwar. Agin lalabasak man no bigat, takasaritak tuman. Nakikitaan nyo Tamang pagsasawan na kayo manan. Saan mo't siguro, anak ko? Saanan nga agaw-awid ni Cardo dito'y balay, kakalusing. Madlaw alikliklikan na. Tanumapanak ijay bangkag. Irana ti mapanag sakati. Di nakasarsarita no agkita kami. Pati ni Glenda nga anak ko, kailiw kon. Ay, nagrigat gayam ti agmaymaysa, kaka. Ay, kaasi ka mo nga rod. Ano kasta, kakapuring? Agyamanak iti umay mo dito'y balay, kakalusing. Wan, tanang yaga kiti meriendam. Di kagdanag, kalutluto day ta. Pakawanan na kumaa. Amo kasaan ama iparbang dagiti nasasaokan ka. Aklunak nga apal ko lang day chay. Taado ti matultulungam at tao. Idinto ta siya katawan. Ala, lipat mo day ta kaka. Agkaaruba ta. Isarumbang lang agsin na kita. Saan ta ko mga ginginura. Tamaditi kasta. No siyak matkit day awan gurakan ka. Si kalaang timang gurgurakan niya ka. Idi day ta. Saan itan kakalusing? Ay, mayat nga rodano kasta kakapuring. Ay, naragragsak mo lang ti agbyag. Nawan imimpa na magura kan apal iti kaunggam, kaka. Wen, agpaiso launay dayta, kaka. Cardo lakay, alamat din agawid tan ijay balay. Nagrikat agmaymaysa. Pasensyakan po rin.
Malagip ko lang taya pukaw kan anak ta no daki jay. Isa dituyak pa lang kalapaw ngagnaid. Agsublikan ijay balay. Tadwa tamang birok iti pagnanaed ang daglenda. Pagsublik idan ijay balay. Kailiw kumeten ti apo ko. Ay, Alan, agawid tan lakay. Pangaasim. Nay, apay ngay. Nakalukat matoy balay. Kat no inrikap kumot daytoy sakbay apim manawa kitay. amagan mo't no na nakastrak ngagtatakaw. Ay, sos. Tatang! Ha! Nagagkanda anak ko. Anak. Ay, na. Apay, nagapgapuan nyo. Iti kami pa amang ururay kada kayo. Nagkapo kami di bangkag anak kao. Ay naimbag ta naghawid kayaon. Ay, glenda anak ko. Agyaman anak ta nagsubli kayon nga agina. Tsaka mo ti aramidak ngagmaymay sa ditoy. Kasla ak lamabagti. Nanang, Pakawanan na ko maanak ko. Siyak ti rason no apay apim manaw kayo iti apo ko me. di kay madanagan. Saan kayo ang ginura, nanang? Inya dayok lati anak ko, tadyak kaya tamay raman itigura yu kanyak. Anak ko, di mon ipampanaw ti apo ko me Pangaasim ko ma. Well, nanang, kat agyaman nakmat. Tamaawat yun ti apo ko yun. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Ada kami ni narabit ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rodman nante amin ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga leya. Haanmat nga kas dya tibiyag da tadta, no ang agapu kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Melea. Iso nga rumbang lang nga agsubad da tadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot nga min iday tinakiasawa. Naimbag ni Melia, tauray kaskasanaw, nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat nga men ni Manang Melay. Ta nagtrabaho iday bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumari na. Ngamhaan mat. Dadya samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw marisalay. Adak manan manang mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tanay, awan man ang amin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanakon ija kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan ija balay ta iso ti alak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak ija kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan eh. Laglagi pa manang mele. Amin nga adatadta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kastuti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan day tasali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery ngayon simpak ni Jay Cabinet. Ultimo kape kan asukar awam matan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat,
dito'y balay tinaggroceryan na, nanang. Unay matan, awang pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, bay-bay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, uwan gayam, adantay visak nanang. Inton umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Uwan ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ngam, ay, madanaga nak. Nang runakad da kayo laang ti mabati dito eh. Naimbag kumaano tsaka mo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amang ano nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad mat gayam nila nga anak mo manang mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram to man nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday nga inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sakanto akadagi jamang nyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay sige ah. Taibagaktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa yan nagsweldo? Imposible matanawan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran dayjay. Ne, may mutan na kami sa matan. Ay naman ang mele. Nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kunti makaamu iti cake ti apukong. Kunjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa? Ay ngam gapo iti kinasugador dya amam. Ay awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-batay. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na mo't laang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadaldala nga rudon. Ne, ay niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day to'y basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayat na nga suggestion mo. Maaddaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwada day chay. Ni, awan matiam mo. Nasaya at no awan nanang. Tapno maaramid tayo ti kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo amanang. Di ba dagaday di tatangkan na ng datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pamanaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat iti tinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen nyo pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti bagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga agiyan. Tanaila kon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa iti kawan ko ti kasta nga ramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rin daramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro anak ko? Nabayag ako nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da.
Di da urayan na siya ti mapunuan tamang ano. Nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay na, Lea anak ko. Di nakpakadanagan dito, uy. Adday ta kayo manan ngamin, nanang. Kasala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay lang unay ngamin. Iso nga aglablabos damutan. Andiyak kayat ngagnanayo ng kastater aramidan da kada kayo. Iso na sa isaya at numailasin kayon kadakwada. Gumatang tayo itibukod tayo alote. Tapno sa andan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayong magayam. Iraman mo manmat nga ilaba to'y badumi kadagiti anak ko. Kantay badumot nan aninanang. Malmal pa sa kunjoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon, matanday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay matpilpilitan kat. Ay na. Nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta ang utda. Ay na, sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon manang meli. Sige kay din. Sige Joy. Ibatin dagita lalaban ita. Naantim-tim mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello nanang, apa yan? Agmalmalam ajak mawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag kat batan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kubre kama ipapalondri yu matan, sana ya. Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang oh. Anya? Ay nananang, suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid na kada kayo. Wan kayo mat nga minawan, no day bagada. Ampay man tawaga kita. Ay nasaan na anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanan isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da taddaak di ti adayo. Ala, di kagdanan. Lumasin kayon to ni ti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kaluditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang na dinanangkan tatang datoy. Iso nga ada karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumat timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay, no isidir mo manan ti panangampun na dinanang kentatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na naimbaga na ka. Dahil sukat nga raw di nakakaadaan ng tartaripato kadananang kentatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipod iti naala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyag yaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mo. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana dahi ta anak lang anak tar aramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan mo tantay karatula ang nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day ta alote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamot agdaldalos di ta. Patakdaran da siguro iti building. Wano anya man ita. Ay,
awan ng tibibiyang taita. Noan niya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatang da. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kung tilote anya nanang. Ay, kat insagis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod, ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga ruda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinaloto. Anya tararamidam ngay manang mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tanima di ngamin tibagpagik. Ado tili na baak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan terep. Diyak ngamin nasango tinagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya konti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabating a kwarta. Nay, apayan man ang mele, kasta mo tilangam. Ay, pasensya ka na, anong simuri kaklatan, ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mag. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isalian apan nagpalingki. Wala, umay kan manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan kan iji hospital tanay, sa balin titsuram. Hello, Leia, balasang ka. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Anda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngam nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka. Kung ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapsod. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayad yun ita ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ka. Kat kas ano ngay, amo niliya nga da kay ito ospital. Imposible mat ano, han nga agipawit dan dya iti busbus ang manang. Dakdak talam ati dawatam, tapno damay gatang iti makan iti balay tane, awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Dahil ta kadilaang tirantam dito ospital. Imbes ako musta ang matakabsat mo. Dahil tabot kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati bagbagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga asawa kayo, no agimbag. Na. Na. Naganas ka ti panagniw-ngiwat dahil akabsat maun Manang Meli. Ala, pasensya ang lakuman, Nestor. Ay nga, no kabsat ko la siguro dahil dyan inarabis ka. Hello, Leia. Apay mat nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempawet mo. Ninayunam ko mamatatap no aday gatang may tekanan me. Pasensya kayon, auntie. Ngam awan utang ko na yung baganagam kada kayo. Iso adidak mandaran amang tiniti kwarta kada kayo. Na, kastanti pa nagsungsungbat mo kanya. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan na aday pampanakal mon. Auntie, tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga awit kan. Tano makarwar ni nanang mo di hospital kat awan nanti pagyanan na. Papanawan maid toy balayan. Anya? Kasta di kayat mo di sige. Kay taak man telayang yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na itaasalay. Si kapay ti pinagtalaw na itabalay yung agina. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kayat ko ti agina na. Nalamanang. Ano sampay laang tagnad dito'y bakante asilid dito'y balay. Sana balay, adda na iti babae nga anak ko dito, yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Gamagyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao.
naedan nga rodin ni auntie ngay nanang. Adda ka no balay da pare, Nestor. Husto pa lang atap ko ka. Adda relasyon dagi nga duwa. Ha? Nga ta nanang? Ay na, haan na nga basta pag iyanan balay na no awan relasyon da. Adda limad nga relasyon dagi jay. Leia anak ko, adakan. Nakigtot kayo anya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katam mo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay na anak ko, kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sa bali alukar. Taijay ti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panan tayo. Sa dino anak ko. Nay, adamot gayang baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti karo pa tayo. Apay ngay nga data dito'y anak ko. Di mo't nasaok idi akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamot ten bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na una. Nanang. Adda ginatang ko apaset ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na, jaklaim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito anak ko. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayon daytoy. No kasta. Balay daman ang milidata balay nga naipatakdar ita. Nanang. Ne. Nakaurnong nga rod ni Leia. Kat iso ti inggatang na. Kat anya pa ngay. Nanang. Simang patgaya man nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapan tayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain samot din nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura data yun. Ay haan. Apay nohan nga gapo kada lolokan lulam. Napintas ayat ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simang patkamat gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya, me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumat tinasabat mi nga karubangan nagapuit to'y. Imay da kano na kay Sarabu. Nag-adumat si bit-bit da. Ayan nga ti para kanya, me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Ang dapay bato yun dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yung laki ti da ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayo auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nang usarak iti kwarta. Ha? Imot. Naka-abroad ka lang. Nagbalin ka matan nga imot. Saan kumabot akasta ti panagsasaom dita ka anakam? Maawatam kumamot ating ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rin naggastusan na. Limas to kayo kit dia. Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay tayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan dagiti anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pailaang dito'y balay. Kabayatan ti panakaramid ti balay yo, sali. Ay, agyamanak manang mele. Mabain ako mga mawan mat sa bali nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan.
Si kalang tiri kasinputan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatid kayo latta, Sally. Yeso at ikamadanakan, tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan, tinararamid yo kada kami. Day tangarod ti pagbabain aklaunay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. At tigatang yung itibagas yun, nanang. Ay na, agyaman aklaunay, dali anak ko. Day takot ti kay-kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Kat kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Ganda ni aktor puson. Nangangato dagiti grado na sika. Ay mayat nga rod ano kasta. Tapno saan nasayang ti kwarta abus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan, tanalaing ni ading mo. Iso arumbang la pagkatalam. Kat kastamat na talaga tararamidak, nanang. Palagiplaan Ay, nay, di ka pa'y makias asawa Aging gaasan na makaturpos di kapsat mo, anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Wanan awam mabalin ko tatimot kayat yu ti masursuro. Anya nga ti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay, aguray pa'y Ignacio. Aginggat kaano nga agurayak ngay. Adamat nun urnong ko para iti kalay sa nga arapaap ta. No agturpos ni Miling iti kolehyo, mabalintan kasar. Kasta nga ti saritaan may kaninanang. Sana bali, makatawin laangan ti urayan agturposan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maaramidak no kasta ti kuram. Kapilitan ng agurayak Ay, agyaman nak tamaawatan nak, Ignacio. Agturpusan ni Miling intun umayabulan anak kao. Ay, wan nga rod, ay na, kamaudyanan na tatang. Anyat plano yu kon ni Ignacio nga ay. Agkasar kayo kadeng kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayaw. Wan nabayag matpiman na nagururay di tao. Wen nga raw. Agasam nga na sakripisyo na para kin ka anak ka. Mariknak nga rod ang napudno ni Ignacio kanyak, tatang. Awanan makunak itinubyom. Talaga amay ka rin ni Ignacio para kin ka. Kaya't kulauna ay para kin ka anak ka. Maragsakan nakparakan kamiling anak ko. Nilaangan Jimina ti saan pa'y nagturpos. Ay, wan. Asino gayam timang padal ka ni Jimina, nanang. Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabahok, nanang. Agboard examak pa'y Awan parikot dita. Noon pa'y trabaho. At damo ni manang yu dali. Saan abalay? Tadda na talgad at trabaho na. Dahil lang no kunada nga agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano sa ni Ignacio ti aguray Iso ka ti magdadaal iti arapaap kon para kada kayo nga anak ka. Saan na mabalay? Nang agkasar kami ni tinobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kami. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay, nagturpos mo ni Miling. Una, ngam saan pa'y mo't nagturpos ni Jimina? Ha? Sika, tinamnamaak amang paadal kan kwa na. Iso apang nga asing matadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling matantimang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita umasaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray, day takasan. Imayak, takayat ko ti makisarita iti personal ka na kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kundali apa nagkasar na. Ne, dagulit ka matan niya.
Palubusan da kami kuman kanin daling agkasar na na. Apay, saan nga imbaga ni dalikan ka, timbaga kan kwa na? Mabalin na tamat at tulungan na dagiti kakabsat na kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura, manula ang matitawin nyo. Kan maysa, no agkasar kayo kan dali, gastos tumananday ta. Nana, No imbagak nga agoray pay. Tulungan na paya, dagiti kakabsat na. Di yu ipapili, ti kay kayat yaw. kasanungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo nga kasarta? Makapasuron man ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga rod. Pagadalim latan ani Jimina. Agurayak man ni ti mano ataway. Okay lang kadikan ka. Wanan ninanang mumatan tinang ibaga. No kontraek. Amangan no kunaan na anaalas ti ugali. Amangan no guraan na. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tanog turpos ni Jimina. Agkasartan ton. Matanagan lang dali. Kasanon na makaturpos ni Jimina. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta. Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang ti kasarta. Namin anumot na naitantanday ta kalay sa. Sigurado ka ha? Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan naktumanan. Umadanay, di pa nagturpos ni Jimina nga anak ta, bakit? Un nga raw, naimbaglakit din ta nagagat damot piman nga giskwela. Kanaimbag ko nam at danidali amang tultulong kadagiti di na. Ay na, pagrebangan na day ta, tay sukat nga raw tinaon na. Tanay, nakurapay tamo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Sadsadot nga. Amumait nga awan dagaso kaya isa makitang tangdanak laang. Makapasakit kamot nga agsasaaw. Uray nakurapay tayo, no alisto ka kumangag birok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakias asawa ka pa ilang arod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Diyay baknang kumangamen ti nakiasawa amiday. Day tanto mo ngamin kinagwapong tinakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagaram kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaudyanan na. Nakaturpusan ni Jimina, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, sana ya tulagan tayo kat mabalin kunti makiasawan nagturpos ni Jimina. Baybay ang payla day ta atulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka ba asyan kada kami kantatang mau? Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Ay, da Jimina kan milingmatan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimina. Kanimo miling at da kanuyor urnungan na. Diyak amu ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan ti yor urnungam. Kinsaan ka naimot. Iso apang nga asim. Di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakit? Noon niya tinagtulagan niyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo't na responsibilidad ni Dalay ti mangipatarimaan iti balay tayo Uray ata nasingput kung saan anaimaw. Dakkel tinaitulong ni Dalay kadata. Isa panawon mo't tapno aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Nalaman nga raw, gumatang kay ti materyales, tapno matarimaanin ti balay tayo. Pangalaak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimuro ti rayumak. Sa anak apurdiya ti manungaal daw. Sumanao ka. Awan mo nga raw may tutulong mo.
Mabalin pa'y maita pag naidan to'y balay tayo. Apay ngamin nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y maita. Ay basta, kaya't kumut-kuma at ay presentable apag naudan, tapno mayat matibuyan na. Naliday ka mait, anak ko. Makapaliday tumot ni nanang tatang. No siyak nga amam, okay laeng nagkasar kayon kan Ignacio. Suportaran kayo itanyaman na plano yaw. Mano atawin matpi man na nagururay ni Ignacio. Ay, wan nga rod Mapmapanan titawin. Sana mabalin at pamilya tayo latan ti per priority. Amaok nga na plano yaw tinobyaw. Kat saan ko alaplan na ita anak. Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. Bayam agumora. Sana mabalin natin kaya't natin masursura. Aglablabas mo tayo no daduma. Demanding launay na diyang inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga ka ni nanang yaw. Siyak, ti makaamaw anak ka. Nakita yung ka din dayto, nanang. Anya dayta. Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng dali kan Manong Ignacio. Anya, makiasawa ni manang mo? Di amo, nanang. Na, diyak amuti may papaniti dayta. Talaga amot na diyak kabsat mo Natangken ti ulo na. Kunak mo't asan pa'y ang makiasawa. Kanapa'y adidem pakada kanyak. Nagalas ti aramid da. Nagkuna ang makikalay sa nidale. Apay, tinulag yaw ti kasardadak da kayo. Didak inramramanan. Desisyon da day ta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglapod iti kayat dang aramidain. Sika ayat aggastos. Saan may... Saan nga rod amapalin? Ta saan pa'y anay patarimaan ti balay? Apay, di ka makauawat. Ay, Puska. pangaasiman ko rin. Di kagbalay na kontrabida iti day ta. Mangibabain ti kastang awgalay. Di kalagbain. Bumakitain jay anak mau. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di kaagbalay na managing bubukaod. Panunutem kumamaw ti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakay. Alangan mo't nga umisuma kat sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisim ka mo ituray pikay. Tapno sana nakababayin ka da Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisam da tao kat masurunak nga rod tunggal makikitak ti panagruprupa da nga Ignacio. Apay aya akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti plano agraman ti balay saanon anay patarimaan ni dali tagapuramot na diya tao. Kahit manumot ti natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta kakurkurak na diya lalaki isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kuko am ngay kuring. Di ka umay aya. Ijay, Itayan ta puko ta Nakapas ngayon ni dalay. Inta kitaan dya puko ta. pagan anok ti umay. Di mo kaya na makita ti apo kaom? Ang mga numadadal ti aldaw ko, numakitak ti panagruprupa da diya nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apo ko tangam kasta kapailaan. Ag-move on ka ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Numapan ka laeng. Ninanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apo ko na? Jak amaw ka ninanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging gaita, saan pala nakamubaw ti panagkasaryon ka ni dalay? Di na pala maaklaon. Anya? Ay nga baybayan yaw. Di yung ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlaang na jay. Hapay anarabyan ka.
Anya kumaita no narambianak. Awan magtrabaho. Anya ti idar arami ju ijay aya. Adua. Nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang naghawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namad. Naimbaglaangan tayak napan. Sigurado ang madadal ti aldaw ko no makita ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektarem nga natural ani Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga rod ti amana. Alangan na di karuba na ti karuprupa na. Ay agtal na ka! Sa anak ang makirabrabakan ka, Oscar. Awan mood ko. Tang, yagmi mampay to apo ko yung. Da kayo kumapay lang ti makamo ang mga waawir. Sumrak kami ni ti trabaho ming agasawa. Wey, awan pagdanagan niyaw ta saan mi abaybay an ti apo may anak kao. Ninanangay, ayan na. Aday di kusina, madama ti luto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanagna ko rin. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindidi ka pala nga men. Amok to, matla kayat mo nga awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga. Kita kat mayat ti isem ti apo taken ka. Kayat namay ti makiayayam ken ka. O baemot kami na. Oh, ato, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karuprupa mo't di amana. ay, nagloko kan. Apo kom dayto, di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag tay. Wano ang kabaw kan, iso kasta ka. Ay agtal na ka, Oscar. Limpyo amok ti bagbaga kan araramida. Si kasiguro ati agkapawag. Happy birthday, nanang. Happy birthday, nanang. Nay, anyat pits na itaya. Ayun, birthday mo't gayam ita. Ne, apay nga, analipatan nyo ti kasangay yun, nanang. Aywan, atoy, regalo ka na kayo. Alan, awatan yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, awan regalo kada kayo. Anya, ay kat, agyaman ak nga rod. Nanang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jay asawa ka, kinabilnak manan. Nagapa kami, iswapim manaw ako ni Jebalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam kami nun, idarumon no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamuka nga raw. Uwan, panawa mo. Awanan ba inday dyan nga asawam? Napanan ni Milaing. Nagawid manen ije balayda. Inawagan la je asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian naman agpatpatinggan sa mula iti sa o je anak mo. Awan mo't mataktakderan na sa una. Oh, adaawag mo. Ni Jimmy naman. Anyaman nga tantibaga da ito yung anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, nanang. Dagijay adim awan pa'y umno anak asawaan naman. No saan nga artag babayro. Kanayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yun dagijay adim anak ko. Ala, apay ngay. Idarumdaan no kas na teraramidan da. Di da nga rod maiturad nga idarom dagiti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya? Nagbabastos pa'y dagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya. Naimbag pa'y kinig na siya nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamot nga ron ti pagyamyaman anak nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio. Awan apulos ti makunakan ko na. Wan nga rod,
Madlaw asaan kang agkon-konsumisyon iti asawam, tanagmayat ti awram, kasla imubing ka pa'y anak ki asawa, ad-adda mintas ka, saan akas ka dagijay kakabsat mo, kasla bakbaketandan nga adayong amsika, tamais stress da mo ngamin akanayon, kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan, gapoy tinakaro a problema da. Nanay, adda sobra materialis si balay. Ipabunag kunto dito balay tao sa rinyo. Apay, nalpasan aya je balayaw. Una na. Patarimaan yun to'y balayaw. Ta sayang dagi ang materialis. Adupay dagi dyan. Ket nadan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha, ay na, nagsaya atin baro. Nagsingpot kagayam at talaga. Ay mababain akin kan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos baro. Awan na dyan nanang. Lipatin yun dayta. Awan mo't sakit tinagam ko kada kayo. Agyaman at talaga baro. Tadtaman pa nga nakalagip siya kabsat mo nga nagpasyar ito'y balay, Bini. Saan lang umay agpasyar ni Susi, Lilia bakit? Umay pala makipagnaad diti balay. Tawan trabaho na. Isungawan pagabang na iti pag-abangan na balay. Ne, apay nga awan trabaho na ngay. Inekat da. Baka mat nag-aramid nga min itihan nga may parparbang, isong inekat da. Saan da nga inikat? Nalugi ti kumpanya pagtrabahuan na. Saan na apektaran da amin na trabaho? At di istambay nga rodan. At sapol doon lang iti pagtrabahuan na makipagnaad pala nito balay, takasi mo. Nuawan gaya man trabaho na, apay nga hampay lang agawin di probinsya. Di naman kayat. Dito yung mati kayat na pagnaadan. Tamumot, ulila kami iti kapsat ko. Awan mo't sangputan na iti probinsya. O niya, mayat ka ang makipagnaad pala ni ading ko dito balay, Lilia? Katuwanan na, si kamat lang mati masursurot nga kan kanayon. Urahan ko nga kayat mo mat, awan mabalin ko Lilia, di ka kumagim imot. Tatulong tan iti kapsat ko na ito Kasi mat, awan sa bali agbinadang no saan na kami ng kapsat. Uwanan. Ay na, diya ko nakgarod. Uraan niya ti ibagbagak, si kanto matlang ti masursurot. Isungawan mabalin ko. Pasensya kan ipag no makipagnaudak pala dito'y balayo. Madlaw ngamin adi mo kayat ti kaadak dito'y. Ngam papuskula kun ati rupa. Tawan mo't ngamin sa bali apag kamangak. Ay, han ngamin nga mapukaw ito'y panunot ko ti impakpak tayo kanyak iti kalabas. Ididamdam mo may kanimanong mo. Mamadlaw ngamin nga handak nga kayat nga para kanya na. Mismiso utandak idi. Handak nga kasasao. Ni, saan mo't alilya? Nagbidot ka iti dayta nga atap mo. Ay na, amin nam kadi nga amin nam susi. Hangkan nga gindadalos. Dua kayo kanina nang idi. Handak nga kayat nga para kanibini. Mamadlaw ngamin nga dya ex ni manong mo idi ti kayat yukat nga para kanya na. Amo ka? Ibagbagayo idi nga inagaw ko ni manong mo dya ex na idi. Ngamtag pa isukat. Ay, siyak ti talaga nga lab ni manong mo. Iso nga siyak ti inasawa na. Ipag, atap mo lang ang dagita. Tapara kada kami. No asino ti kayat ti kapsat ko, kayat may matan Plastik kakit di Ipag. Ay, pasensya kan ngam tatala nga mairwar ko ti sakit tinakam ko nga na bayagan nga induldulin ko. Iso nga hanak mat siguro nga mapabwasol niya. No apay nga kasto ti panakisama kanya. Tane, adu ti nakasakitak iti kalabas. No adala ko masabali apag naudak, pumanaw akon manong. Di ka kumagpa-apektar iti ibagbaga ni ipag mo. Amo matakas ni ti ugali na. Saan lat tagayam ang nagbalbaliw ni ipaglilya? Isulat ta ti ugali na, man nakiapalat ta. Ang damat nagbaliwan na. Nga malagip na ngamin tinapalabas. Iso akas jay. Normal matlatikas jay adjar mi ididamo
Tagpay sumot nga inagaw na kay tisigod a girlfriend mo. Saan? Nakigtot kami laangan itiday dinanang. Tasabali mo't tintin kasar mo. Bye-bye ang datan. Di mo balik sa kita. Tama nga mangag na kanipag mo kat adda makaungat. Aw-awatan na tako man ti ipag mo. Ala, sana bale, tano makasapulak manan iti pagtrabahwak. Lumasinakton iti pagnaudan. Agabangak tumanan, manong. Nay, papanamlilya bakit? Nakasukat ka man? Kat mapangkumanan irwar dyan sweldo ka. Simrakan ije bangko. Sweldo meti, panagblog mo. Katun, anya pa kumati sa bali nga pag sweldo akat di tala ang mat. Talaga, akaalam tag-vlog Biglamat nga manuti followers mo, bakit? Kat siyempre, nalayangak namin nga ag-vlog. Ay, ado ate wak nga ag-vlog. Nalak namin ng tekelete dagi jay viewers ko. Iso nga ado ti views ko nga kan na yun. Ala, itultuloy mo warday ta. Basta dagi tayo mayat ti i-vlog mo Sana kung kumpurme. Hanak man nga isuro. Tahan mo nga mo ti teknik ito'y bine. Siyakit din, te isuro. Kat veterano akon nga vlogger. Kasano kat kung kumpurme mat ipupus mo na duma. Kumkonforme nga. Kaya danto pa nga ilalay. Sige, inakon. Anyat kayat mo nga si daan tayo sa tigatangak. Kumpurme? Noon niya ti kayat mo. Isumot din ti kayat ko. Bakit? Hello guys! Adak manan ito yung agluto. Agluto tayo manan ti itlog. Tono tayo ti itlog. Kitaan nyo ti pamayak nga mangi. Tono iti itlog. Inya guys. Ipan, rumwarak pa yan. Tama na. Anya kamat nga. Amom nga agvlog Mang disturbo ka. Ha? Ay, sorry. Jak amo amadama ti panag-vlog mo, Ipag. Anya matdata nga. Imbagatahan nga live datoy. Hay! Baliwak man ang ti video. Sorry, Ipag. Pasensya kan. Pumanaw ka man. Disturbo ka nga. Ipag, manungay mat ti masusweldong iti panag-vlog mo. Ay kat medyo dakal matbasitan ta dandanin ag milyon ti followers ka. Un nga rod, adaw mat ti ag-vlog ita, Ipag. Mayat sakit di day tapag sa pulan Jak mat ngaminan makasapul iti trabaho. Iso amabalin ka di tagpatulong kan ka, Ipag. Isuro nakman mat nga agbalin a vlogger. Ay, bahala ka mat nga mang diskubre anya ti pamayam. Apay siya kay di, andayan ng tultulong kanya. Awan mat, maysak nga nang paado iti followers ko. Kaslak pimpe man iti nga agpakpakaasi nga agayab iti mangi follow kanya. Katkatawaan dak pa idi dagi jetat tao. Ibagbagada nga papansinak, nga agraramanak kanong agbalin nga vlogger. Anya nga itadtan, huyo da amin kanyak, Ha? An may sahan mo nga bagay tagbalin nga vlogger tahang ka nga napintas. Ha? Naimbag kanya ka ta napintas ti rupak. Uray na lukmagak ta napintas ti rupak. Dati rupak lang matipak pakitak, han ko nga ipakpakita ti bagik. Ipag, Han mo nga bagay tagbalin nga vlogger. Tahan ka nga na paraburan iti napintas nga rupa. Iso nga ibagbagakon kanyam. Agban banog kalaang. Pasensya mo ni ipag mo ading ko. Talaga kas ti panagsasauna. Awan preno na. Ibaga na laptan ti kayat ng ibaga nga oray makapasayar iti pada na tao. ngam sa anak amaupay, manong. Pagbalinak dagijay akarit kanya. Ha? Kaya't kumat apadasan ti kumita iti social media, manong. Ay kat adakan ka aday ta ading ko. Ipuro sigik man asuruan tikas iti aramidan ni Ipag, manong. Tani, awan mat mas drakak at trabahon. Iso apadasak man mat iti social media. Bareng dita ti pagswertyak. Nay, adda ti kalugaran mi a vlogger Kumusta, Lilia? Kastoy mayat nana. Ay na, pumimpintas ka man.
Talagang sabi maknang ka na. Damag ko anak kapatakder ka kanun iti baro abalayaw. Ay, nana. Kaya tagpabarato ka man nga ron balasan ko. Uray merienda lang. Ay, katuan dahi tala ang aya. Basit lang data nga may kaysa iti kwartak. Mabiit lang niya. Na. Nay, ay na, nagadumot a kwarta da itan Lilia. Basit to pa yan datoy. Tanagastos kon jeda duma. Ha? Warasan kayo pa iti kwarta yo ano kayat yo. Datoy. Sagsasa nga gasot kayo amin. Nga istambay ito. Ay na, nagsayat. Kasta kumaka na yun, balasan ka. Ay, naglalayangan nyo nga ay. Tadtalang datoy. Hanan nga maulit. Para manan kayo lang ha. Gusto matan natin na minsan nga pa nang ilibre kanya yo. Agruam kayo matanano kan kanayonan yon. Apay, sino man nandiyan nagparada itasangot ibalay bine? Nakita sa nga ilida di ta karuba bakit? Kas ladamatan siguro nga agparparada ita. Apay impakadada. Saan? Baybay amon. Ta saan ta siguro nga agbayag? Naglalastog da matanan? Handa pa nga agpakada. Apay anyat paglaslastog da? Bayadak to pa iti biyag dagita nga tatao? Unay kamot tan Lilia. Di kamot agsaw iti kasta Nagalas mo ti panagsasao mo. Madi iti kasta. Masursuro nak ngamin. Apay handa nga mo nga blagara. Anda ko matipakay na igan dahi tayo ti panagparada dahi ti sango ti balay. Ni, apay nga kumananta da dyan nga suse. Ay na, agbid video iti upload na. Padasan na kanumot ti kasi kiraramidam. Kat, anya ti upload na dyan kansyon na. Katuan mayat kat di, ta damat talento na nagkanta. Anya ti amu tayo, pumatok. Kat ano ti agbuya. Agraraman matgata nga kabsat mo mat. Baybay am kadilat ta. Uray saan napintas ako namta, napintas mo ti busis na. Mano ti followers mon sose? Basit pa ipag. Nagbayag met nga rod amanayunan. Ngam sana bale, umaduntulat na. Ay, awanan, agbambanog ka lang. Agawit ka lang ni Jay probinsya tayong kagmula iti tarong kadparya. Tasig sigurado pa nga adanto ti apitam. Ha? Hamo man nga ipilit agbalin nga content creator. No talaga nga han mo nga linya. Linya lang data. Kaslamat itinegosyo Adakin linya itinegosyo adamat haan. Tulungan nakman ipag. Isuro nak itirumbang nga aramidak. Tapno umadumat ti follower ko. Ay, hindi siyak tinangrugi adayamat ng tultulong kanyak. Awan! Siyak lang tinagdisdiscover iti amin. Iso nga bahala ka mata? Ngam no kasta nga awan ti agfalfalo kanyam. Isardang mula anganan. Saan ipag? Diyak mapukawan itinamnama. Dardarep, depek ngagnanayon. Dagig... Ang tulong! Yung kakiti sa Ramjali na pa susay. Kumananta kay tanga. Ay, anyamat ni ipag Lilian. Basta rugyak tag video, disturbon na. Susay! Unyipag, mapanakon. Papanamanan bakit? Mapanakmanan ag-vlog ije sa bali nga lugar ag out of town nakmanan. Nay, magandang kay ti panagtutor mo Sapay awan kadwam. Ikuyog mo ni Susi tap nada kadwam. Ay, hanan! Si kakit di ko matikadwak ang madamat gamin trabaho. Wen, jak mabalintag langan. Nang runa no agpasyarla ang tirason ti paglanganak. Sige nga ron, mapanakon tani. Awan ti upload ko. Masapul nga makabidyo ak iti upload ko. Susi, kakit kitak ti followers mo Nagadumatan. Bigla nga rod nga imadumanong. Adda nga min nag-viral akantak. Kat day jalakit diti imadon ti followers ko.
Nene, mayat ah. Maipakat ko itan ti talento nga agkanta, ken agputar iti kanta, manong. Wala. Alang ron, lalaingan pa eh. Okay, agsusuldo kan. Una, manong. Idida mo, basit laang. Ngam idikwan, imadumot laangan. Kasta ya. Ay kat nasayaat nga ron ading ka. Kamaudyanan na, nakauray kamot langan. Wen nga rod, manong. Ay, Oh, apay, anyat sensen na ayam dita bakit? dagitoy followers ko Awang pa'y sir binamat nga ado ti followers. Handamat nga buyan ti may upload. Maburburing dan sa matan iti upload ko. Ang lalaok samat nga minti ipupost mo bakit? Kat may busanak mat nga raw iti may upload. Iso nga ore conformate Handamat unay nga buyan ti ipupos nga panagtutur ko. Kat naumadamat siguro Anya matag ito nga viewers. Haan nga matumtumpungan ti kayat damat. Sapay makabannog ti kanayon nga rumrumuar. Ngamahandamat nga buyan ti maipos nga video. Ay, un gayam, di ba ado dagi dya manok tayo nga ni Teb? Ado pa'y Apay aya? Isuman kay diti content ko. Agparte ka nagluto akit ni Teb nga manok. Hello guys! Datoy manan datoy ni Teb nga manok. Isa manante si Dan tayo tadtangal daw. Buyan nyo ti kastak nga mangluto niya. Alsamak datoy. Naidumdum mga loto. Istepot kayo lang itanya mga guys. Tarogian tayo tagluto iti ni Teb nga inalsaman. Anyat linutom ama sila bakit? Adobo nga karne tinitib nga manok. Manok manay. Inal daw la amanukan ti lutlutwang. Kat talaga nga kasta Ta ibilblag ko nga rod. Ide kalman, inalsaman, tin kastak. Adobo matadta inton bigat, itunok. Kan ipritok ti daduma. Awanan. Naibusan nagititarakan ta amanok. Ibusamot iti kabablag mo. Masurunak mat nga rod. Karkarumat nga handa nga buyan di man manok. Nagbasit matibiyos na. Lukas ta nga awan nagbuya, isardang mo Mang panunot kay ti sabali nga i-content mo. Tanay, naibusan ti manok tabakit. Ne, apay nga adumatan ti followers mo ngam siyaksos Kan oray views mo, nag-adumatan. Kaya pa-upload mo pa lang ngam nag-adu nga dagos ti views na. Apay nga Diyak ka mo ipag. Tinakaw mo sa mata namin nga daduman nga viewers ko, iso nga awan ng tagbuya kanya. Ay, diyak ka mo day tang ibagbagam ipag. Awan amog dita. Agtutulad ka gamin. Kinumpitensya na kon, susi. Tuladak man ti content ni Sose. Apay, iso na lang ayate kaya natang kansyon. Kayak mat Ay, ang practice akman. Ta ibijuk no madamdama. Nagrigatan biyak ko tiyag may sa kan kanayon lang nga maililiwak kanyam alang arudan biya anya dyan Bakit? Dahil binilag mo, in kay sir ka, tanay, tudo. just kay matanan nagkansyonak lang agurgurodan. Lilia, ikatam lagi dyan pupus mo akantam. Bakit? Kababain. Apay mat Out of tune ka mat. Di mo pilitan ti agkantano talaga asaan mo alin niya. makapasakit kamat nga agsasaumat. Adda nga awan mang buya ka dagi tiap upload mo no kasta. Ikatam dagi dyan, kababain. Hangko nga itulok nga lumba anak da dya nga ipag ko. Imon unak nga dayo nga maiso na. Ngam lumba anak din. Adu matanan ti followers kan viewers na. Ay,
Masapul nga mang panunutak iti kakaiba nga content ko. Tapno ag viral. Kat umadumanan ti views ko. Anya mo't dagijay ipupos ni baka mo bene. Agkakanat, tilain inuman na mutun, kan-kan-kanan na. Pati iskats bright apaginaw, nga rusngusan nan. Kundi kalding yaw, babaw na. Ha? Ni, jak amo na taan, na. Jak namin nagluklukat iti cellphone ko pa eh. At dapay tay tiniliw na abilate. Ingkulong na, sanan tupat si Itan. Anya nga'y kanuday jay. Anya? Nagloko mat di asawa ko. Adong nga ron ti mangkat katawa kan kwa na. Agkakanat kano ti pupos na. Kaslakan mabagmag titan. Ay, hanman nga siya ti isuroyo. Apay ko mga ikatak dagijay nga post ko. Kat pagkwarta ak dagijay. Imadun to pa yan ti views ko. Hindi kakasjay ti ipupus kon. Wan angam ang mga numadaksan kay tikas na ipupos mo bakit? Baybay anak ka di. Awan pa kadaksak ita. Anya ko mga imat. Imbis nga maragsakan ka tayo maduman ng tagbuya itapulot ko. Handa ka di nga pa kay bibiyangan. Amok tararamidak. Bini! Bini! Agreean ka man! Apaya, nakasapsapa. Bini! Awanan! Ada ka no matan violation ko. Hana ka no nga agswildo niti social media. Ha? Kasano dato yan nga sayang jay swildo. Sapay dati hang ko nga lang nga swildo. Sayang day jay. Kumusta nga iti violation mo, Ipag? Ay, awanan. Hanan nga naisubli. Ay, sayang day jay. Sapay nag-adon ti followers ko. Alakit mangrugi ka manin, Ipag. Nagrigat matimang rugi manan. Makapaupay makapadismaya. Sapay awan makukuwarta ko. Tawan matanti pag sweldo Ikan ka, Ipag. Atoy. Kasusweldok idikal man. Ha? Ala? Ay, thank you Ipag. Imbag ka pa'y. Sorry Ta pinapaay ka idi. Inupay kang nagpursigi kaladta. Nagbalinak pa'y nga palangwad iti kalabas. Feeling ko katkasla siya ti kabaknangan iti lugar tayo. Han ko ninam na mga kastiti pagtumpalan ti amin. Sorry nga talaga, Ipag. Ala, talaga akas ta. Numaminsan, maipalubos adumtang ti panubok iti biyag tayo. Tapno makaamiris tayo, Ipag.